Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дӕлстанцӕ скуыста Джызӕлы. Сарӕзтой йӕ Россети инвестицион программӕмӕ гӕсгӕ. Хардзгонд ыл ӕрцыди 503 миллион сомӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы иннӕ ахӕм объекттимӕ абаргӕйӕ, ацы дӕлстанцӕйы техникон хъомыс фылдӕр у, ифтонггонд у автоматикон системӕйӕ. Комкоммӕ бастдзинадӕй пайдагӕнгӕйӕ йӕ фӕрцы цӕстдарӕн уыдзӕн станцӕйы куыстмӕ ӕмӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ иуварс кӕндзысты цӕсты фӕныкъуылдмӕ. Куыстӕн разамынд дӕтдзысты центрӕй, уый руаджы дзы ӕндӕр куысты ӕххуыс нал хъӕудзӕн. Бирӕ технологитӕй спайда кодтой фыццаг хатт. Дӕлстанцӕ Ирыстон лӕггад кӕндзӕн ӕстӕм, ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм, 31-ӕм ӕмӕ 32-ӕм микрорайонтӕн. Уым цӕры 30 000 адӕймагӕй фылдӕр. Фидӕны объекттӕй электрон тых цӕудзӕн Ихы галуанмӕ, Александр Невскийы аргъуанмӕ ӕмӕ 32 000 бынаты кӕм ис, уыцы стадионмӕ. Ног аз ӕрхӕццӕ кӕны ӕмӕ абон райгом кодтам ног энергетикӕйы объект. Уый фӕпарахат кӕндзӕн нӕ экономикӕйы уавӕртӕ, нӕ социалон сферӕ. Абон бузныг зӕгъӕм Россети хицауадӕн, кӕцытӕ байхъуыстой нӕм, ацы объект скодтой ӕмӕ нӕм ис плантӕ, цӕмӕй ног азы дӕр, дарддӕр дӕр ахӕм объекттӕ уыцы инвестпрограммӕты мидӕг кӕнӕм.